Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning dengan anak rantau. Gimana guys kabarnya? Video kali ini saya mau gerebek kamar supir. Kamar supir ada berita katanya ada suara aneh, nggak tahu apa suara apa. Lihat keseruannya. Saya mau gerebek kamar supir, hamamnya, WC-nya. Ada suara aneh katanya guys. Yuk kita lihat kamar supir, kamar mandinya. Oke, selamat menyaksikan. Itulah keseharian saya. Oke. Nah, ini kamar TKI. Dapurnya ya. Aduh, itu yang jet tempur masih krewek. Aduh. Seorang TKI dia begini tuh. Ini pintu kamar mandi. Kita gerebek kamar mandi. Tuh, ya begini. Kamar mandinya, masya Allah.